nga pagpangabuhi ang prioridad ni Governor Dora Cajao para sa mga Antiqueño. Gani, tanan nagtugrok ang mga mapuslanan nga proyekto sa Banwa kag Bilison. Road concreting, mga drainage kag mga multi-purpose hall. Pira sa mga proyekto kang gobyerno probinsyal. Bahilgid ang pagpasalamat ni Mayor Christopher Piccio kag mga kapitan halin sa nanarigsari nga kabarangayan. Durugid nga salamat kay Congresswoman Laurel Legarda kag kay Governor Cajao sa tanan nga mga proyekto nga gindala ninyo sa bayan kang Bilison. Ilabi na gid ang mga health centers, mga dalan, kag mga school buildings na bahulgid dyan nga bulig sa Banwa kang Bilison. Kag bisan man sa amon fight sa COVID-19, salamat gid Congresswoman Legarda kag Governor Cajao sa mga livelihood programs na atong ginabulig sa mga LSIs kag sa mga ROFs na nagapuli dyan sa Banwa kang Bilison. Salamat gid. Good morning gali sa tanan. Ako gali si Kagawad Marcelo Seo kang Barangay Marajona. Nagapasalamat gali kami sa aton Governor Dudut Cajao sa pagtulo na kinaman diya sa may Barangay Marajona kang drainage nga ginagamit naman permit. Diya kung taguran, wala rin ginabaha ang Senior San Blas Street. Kag nakabulig diya kay kato lao-laoy diya mong ang street nga ya. Di amo pa diya ang kalye nga ya ang pinakasentro. Kay diya kala nabutang ang Talipapa, Barangay Hall, ang kagsakadya may project nga gymnasium, may tisda, may health center, idya kaya gid ang sentro. Ang mga kinanglan gid man ang drainage kag ginpatupa na diya nga proyekto kag na-stabilize amo nga nangin nami rin diya ang pag-agi kang mga taho. Kang kadya nga COVID 2019 amo diya ang pinaka-aragyan gid kang tanan. Pero tungod sa drainage kag na-semento rin diya ang tanan nami iagyan ka mga taho kang Barangay Marajona. Duro-duro gid nga salamat kay Gov Dudut Cajao sa tanan ng mga proyekto, labi rin gid sa mga pangkabuhayan nga gintugro naman didya sa may Barangay Marajona. Duro-duro gid nga salamat. Ako gli si punong barangay Greg Kilianura kang Barangay Buenavista, Bilison Antique. Kapasalamat li kami kay Governor Dora Cajao. Gintuguan kami kang concreting road, no, Baliwan Imja. Bahal gid mabulig na kaya sa rigya sa amon barangay tingad sa sentro gid ka barangay mong. Di sa purok tris nga diya. Di daw pira man ka barangay, pira ka malay man diyan no, rigya. Balbahal gid nga bulig no sa Pumluyo. Ang diya nga purok kag Barangay Buenavista man no. Bahal gid bulig kang no kang concreting obrod nga diyan no, ang tugro mo Governor Cajao tingid niyo una kauna gasagub diya mga taho hindi da matulod ang kariton tingid nga lupa babay kag danleg tikad diya tama katawhay rin ng paggwa silid na no sa diya nga purok ay silisa diya ko una kung siguro kung makita ninyo ang kauna nga dalan diya lubak-lubak duro bato gilub-lub kaagi tubig tikad diya ti lain rin tama katawhay rin no bukat rin budlay malapos nga lapos-lapos rin diya no luwas niya kara no sa gintugro ng AX Pumluyo kag may mga scholar bra no ari sa amon barangay gituguan na ka scholarship no ti duduro gid nga salamat Gob sa imong ginbulig jak naman mayad niya aga kay Gob ko gali si Cap Roberto Taide barangay captain kang Burok-Burok Bilison nagapasalamat ako kay Gob na tingid niya gintuguran na kami kang project no worth 1 million nga para sa amin niya multipurpose. So Gob salamat gid ay kaduduro ay na avail naman kag bahal gid ang napuslan naman gid ang amin niya barangay nagamit naman ron no daw tawhay ron ang amin niya pag hulag sa silid no ay kauna ta na gamay ta na amin niya barangay hall mong daw ano pa daw bigado pa sa diyan nami kumpleto sa sulod may tiles rin tanan so amuray nga nagapasalamat ko kay Gob no ay gusto ko para diyan nga extend sa babaw nga ay ura para matapos so kabay-bay nga matugruan man ni Gob Liwan
ang extension na sa babaw ay para matapos mo ang full completion. So ginabudgetan naman ra sa amin 20% kaya matamat lang ba amo na kadya may COVID mo kaya ang budget na ra kaunaging gamit naman sa isolation diyan gimbal gamit sa isolation. So sa kadya mo ra pagid ginaplano naman niya dapat matapos man para nga daw namin man pag lantaw ka mga tao nga may barangay hall mo kami nga namin. So Gob Duro nga salamat. Thank you very much. Ako si punong barangay Nailin Barsolis kang barangay Dilima Bilisan Antique. Ako nagapasalamat kit kang bahal sa kay Governor Rodora Kadzao tungod nga naprubahan na ang amon budget para sa amon double story multi-purpose building nga dya ikapatukod sa amo dya nga location kag bahal gid ang amon pasalamat lakip kang akong mga barangay council kag pumuluyo ay ang sa buhay na naman nga handom nga matukod ang amo dya nga building na dayon gid man sa 1 million budget from my mother nga kay Konsolasyon Kintayo gindugangan ko lang kang 2 million nga resolution gipasahan ko para mabudgetan kang 3 million. So all in all 3 million ang budget para dya kaya. Kag dya nga project amon din nagagturan ang province para sa pre-construction meeting nga gintapuan naman ka mga council ang ilabi rin sa engineering office kag infrastructure office nagagtunan dya sa barangay para nga mamitingan din naman kag kung paano rin ang mga hirikuton para dya sa mga project. Bahal gid ang akan pasalamat sa amo dya nga project nga natuman naman. Tudurugin nga kag ang benepisyo kay dya nga matugro sa akan pumuluyo dya sa barangay Dilima bahal gid tungod nga ang amon nga barangay multi-purpose building mangid bag-o kag ang tanan nga mga office idya naman ibutang kag ang bali ang daan nga office naman iga himuon naman nga barangay health station. So bahal gid ang akan pasalamat tungod nga dyan natuman kag ang hindi rin kami magkuon nga bulag-bulag pa ang aman mga office tungod nga idya na naman dapunan ang mga office naman sa amo dyan nga building. Kag ang sarapagid ang ginapasalamatan ko man sa office ni Governor Kadzao ang party sa AX ang gintugro na sa barangay. Tungod sa AX nga dya, duro ang nabuligan nga mga pumuluyo kag bisan paano nakabulig sa andang kinanglanan. Duro gid nga salamat. Good morning sa tanan. Konglis punong barangay Boy Felix Vista o barangay Ibil, Bilisan Antique. Una-una Gob, thank you very much sa project ito bro makanaman dyan sa barangay ang dyan nga 2 million amurit dyan ang opening and concreting of barangay road going to shoreline kag may riprap tana kag may tamburo nga daro kabilog kag may nabitin kami dyan nga may 1,000 manakurig dyan nga for meeting na ragob. So ang dyan nga kalsada bahal nga bulig sa taga barangay Ibil taga dyan kauna sarado pa dyan mong so gindon opening dyan natin din yung pasiminto natin kag diretso na sa baybay. So ang mabulit na Gob ang mga fisher box natin ang labas sa maglibre andang sa baybay rin ang masimilador natin mura libre ang kalsada kag ibuksan mo rin dahil sa imo tumilo nga project ito sa barangay Ibil. Duduro nga salamat Gob in behalf kag barangay Ibil Bilisan Antique. Thank you Gob. Mayad nga hapon, ako si Remy Iskander, kang barangay punong barangay kang barangay Sinaha. Gob, amo rin dyan ang project na gintugro mo ka naman worth 1.5 million. Duro-duro nga salamat sa gintugro mo ko naman nga proyekto nga makatugro man kang mayad nga pag sinarayo kang akin mga pumuluyo idya sa barangay Sinaha. Kag daad Gob ikiin lang daad nga sunog puna natin mas nami pa daad ko na madugangan mo bisan mga 1M lang okay rin nga makasugpon idya sa gintugro mga proyekto nga 1.5 sa liwan duro-duro nga salamat kag mayad nga aga kanimo Gob. Ako si yung punong barangay dyan sa Amon, Bilisan, si Macario ako siya Junior. Ako salamat kay Gob nga tanan nga mga tugon mga project, mga completing sa mga barangay purpose center, at mga health center naman salamat ako nga
Kasal bidang anang anin bulik dyan sa barangay Kangmun. Labi na git kagang amon nga mga concreting mga bridge kana naka nuig nga amon nga antos nga mga tulay nga kahoy nakapungkutan na naislang ginamon man ka simento ang amon nga tulay. Mura nga hanggang ayaw ko nga pasalamat ka na nga labi ka dyan nga may napatindag pa kami nga ang cover court dan sa may eskwelahan wala para maumpisahin mga obra pa'y alin pa sa provincial. Doon may napabot pa kami nga alin man sa may provincial nga concreting man sa may highway nga pag mga mapalapad para yung medyo sipot pang naman doon. Pino ka ano rin nakabudget man ka mo nga pasalamat mi kay Gob nga wala nagpabayayang mga mo lalo sa mga mayor kay Christopher Piccio dahil ka na makapit. Mahal kita ang bulig naman nga kung ayaw kay Gob ka bulig sa nakabarangay kang mo. Murang na akong mga ngayon nga actually nga salamat kay Gob. Kami ang support mo sa nangapagyan nangapagyan ko actually na nangabuligan. Ako lang ngayon kay pasalamat kay Gob Dudut Kadyaw.